Portable. Portable. I just dey go my own, they dey camera me, they follow me, say you what? I'm a man. Very dark man. Very dark man. Don't worry, see me. Yeah. All right, Portable. I don see a lot of videos wey you don do. What I want to tell you is this: if you finish all this your nonsense wey you dey do, you must go and answer the question why you physically assaulted that guy. After all this your nonsense, all this your film wey you dey do, you must enter there, unless if there's no law in this country. I don tell you. Now, you made another post yesterday. Let me play a little, make I answer you. Wey you dey drink o? Ah, àbótí yóò, ah, àbótí ó dà pé wàá ti máa mu table water àbí ọgbẹ́ bọ́bọ́ ibi yàrá wá. Abatẹnijẹ́ na him you be. O ò lè bá tèmi jẹ́, ọ̀gbẹ́ni, ara ń kan èmi jù wò. Gbogbo na gbogbo sọ́sọ́ na sọ́sọ́. Now, in this post, you said abatẹnijẹ́ lèmi, like you say I dey spoil things for people. Now, Portable, if I wan spoil things for you, let me read this caption. It says, "Zazu, God bless all my fans. Iko of Africa, Tony Montana coming to Canada." If I wan spoil things for you, I go carry this video where you dey punch that guy like that. I go submit am to the Canadian embassy. I go share am to like 10 or 15 people wey don get citizenship for Canada. They go go Nigeria, they go go submit am for their own embassy. They go file a report for there. Make dem know say you be violent person and you are not mentally stable. I'll come bring the one where you do DJ Chicken again. I'll come bring the one where you slap that pastor. All of them will come gather everything. Will come file am go. Come do proper reports. Come let lawyers sign. Come take am to the Canadian embassy. I will work there myself. I'll give it to them. If they even let you go do this show now, If they let you, if eventually they let you go for this show, they might not let you again. Because I go make sure say I stand for their truths. Make dem stop people like you. Do you understand? But because you have family to feed, we will not go that length. But you see this one where you do this guy so, you must answer for it. Also, Nigerians, people don't understand all these gang things affect a lot of people and what all these gang things have really done. I'm a proper street boy. Do you understand? I'm a 100% street boy. I don't care how Portable. All those ones, I'm out. No one never even see anything. I swear, I never see anything, bro. I dey nuts. You understand? I dey nuts. I know how many people I don see wey dem cut, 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 cut because of all these gang things. Do you understand? Cut. No be say they dey cut them like this. You go see person intestine come out. Do you understand? Now, no be every one of those people wey do all those gang things that they catch. Most of them, most of the times, na the innocent people be their victims. Like I said, imagine say this guy come fall down, the guy come die. That is the end of the guy. Maybe nobody for know. Maybe the person wey record that video, wey post this one, and maybe they for fit block and collect him phone, maybe beat am or buy am too. People don't know the extent of this. We cannot have a society where people will be bullying others and posting it on social media, and you see evidence and nobody will talk because they say you are a celebrity or you are popular or they like you. No. Now, Portable made another video. He say, upon all the good wey he don do, na the bad thing wey he do dem dey remember. Which good have you done? Point out the good you have done. Point out the good you have done. If everybody dey ginger you, dey calm down, brother. When you do something wrong, you apologize. But this one, you go learn, and you will learn the hard way.